Jeśli jesteś małym dzieckiem i cię proszą na chwileczkę z jakimś w białym kitlu panem, na dodatek wczesnym ranem, na zydelku każą spocząć i wacikiem rączkę moczą, uśmiechają się spokojnie, wtedy wiedz, jesteś na wojnie. Nie ma chwili do stracenia. Najpierw ryknij od niechcenia. Zjedź po nogach pielęgniarce. Gryź pęciny, piszczel, palce. Kop, krzycz, wierzgaj i przewracaj. Lekarzowi uprzykrzkaca. Krzyknij, niech się nikt nie rusza, bo im zrobisz manko w uszach. Szczesz mleczaki. Wzorem zwierza. I powoli do drzwi zmierzaj. Potem rzuć się w mamy nogi, jak ty mogłaś mi to zrobić. No a morał z tego taki? Od strzykawki dzieciak Matik. No i przecież co w tym złego? Ma 3 lata. I dlatego nie kieruje samochodem. Z autorytetów ma Dodę, Misia i kaczora Daffy. Do 4 zliczyć potrafi, na poduszkę robi bam! Ledwo wiąże buty sam. Lecz mentalnie jest nie halo być rodzicem z alo, alo. W czasach odry, ospy, świnki, polio, tężca, hemofilii, WZW, krztuść, starożyczki, ospy wietrznej czy błonniczki. W domu, w szkole albo w sklepie mówić ludziom: ja nie szczepię. Jakie straszne pielęgniarki z subtelnością wam wiertarki zostawiły ślad bolesny, reżyserując tak złe sny w kwestii pobierania juchy, sadystyczne łapiduchy, najtraumatyczniejszą z traum zostawiły z głośnym au, że dziś tamten mały chłopiec, co z jednym butem na stopie uciekał wśród krzyku swego z katakumb zabiegowego, tak powrócił wam do serca i na dnia światło wywierca swój malutki megafonik w temacie ochrony dłoni? Chłopcze drogi, ja rozumiem. Też patrzeć w igłę nie umiem. Kto z tym nie empatyzuje, ten jest najzwyklejszym hamem. Chętnie cię przytulę mocno. Kupię lody, watę słodką, gumę, proce, resoraka i dorzucę 10-taka. Na miesiąc cię zwolnię z lekcji. Wakacje wykupię w Szwecji. Obłożę zabawek grzeszą. Pozwolę się nie myć się z miesiąc. I jak chcesz ci wynagrodzę, stać mogę na jednej nodze, jeśli zechcesz miesiąc cały. Ale mam warunek mały. Byś w temacie tych urwisów przeszedł już do kompromisu. Wierz ty sobie w każdy kant, lecz przejdź z nim na middle ground. Siądź tu na niczyjej glebie. Nie chcesz nie szczep, ale siebie.